Nā, ahakoa ngā piki me ngā heke o te rā kōwhiringa pōti i Amerika i te mutunga iho o ngā tatauranga, ko Joe Biden te tangata i whai i te nui o ngā pōti kāreti kia tū ai ia hei perehitini whakakapi o taua whenua. Ko tōna hoa haere a Kamala Harris tētahi e tino mihia ana e ngā rangatira o ngā whenua o te ao, pēnei i Aotearoa nei. Engari hei tā te rangahau a Hānia Douglas ehara i te mea kua mutu te tohe a Donald Trump. E ai ki te tātai pōti o te wā, anei te perehitini whakakapi hou o Amerika. Tonight, we're seeing all over this nation, all cities and all parts of the country, indeed across the world, an outpouring of joy, of hope, renewed faith in tomorrow, bring a better day. Ehara i te mea he tauhou a Joe Biden ki Aotearoa, inā hoki i tūtaki tōna ihu ki te ihu Māori i te tau 2016. Me te aha, e rere ana ngā mihi a tō tātou Minita Tūārangi hou. Kua, kua rewa te tai o hihī, te tai o hahā, ā, ki te tuku whakamihi atu ki te Peretini hou o Amerika me tōna tuarua. Nō reira, nei te mihi maioha nō Aotearoa ki a rāua e whakaārahi i a, i tā rāua motu. He ata pea nō Kamala Harris ka tāia nei ki ngā pukapuka hitōria, te wahine, te wahine uri mangumangu, uri Inia tuatahi hoki ki te whakakī i te tūranga Perehitini Tuarua o Amerika. But while I may be the first woman in this office, I will not be the last. Ko te mea taurite kei waenganui i a mātou ko Kamala Harris, ko mātou ngā wāhine tuatahi me kī, hei whakahaere i ngā āhuatanga kei ā mātou nei ake tūranga. Nō reira, ko tāku ki a ia, kia kaha, kia maia, kia manawanui, he wā anō mā māua hei whakawhiti kōrero mō ngā kaupapa matua kei waenganui i Amerika me Aotearoa. Kua tīmata a Perehitini Trump ki te tohe mō tana tūranga mahi ki ētahi o ngā kōti roherohenga o Amerika, engari te āhua nei, hei te 20 o Hānuere ka whakawahia tō rātou perehitini hou. Hānia Douglas, Te Karere.